Kakas dulu batarang di batahan sa tuman ibukas kami madongak ng paso. Kaya ka mamburo. Gari kurang kali. Kalau dari kami ada umroh di batu habu, di batu habu musik sama seribu. Doron kami so kita kami dulu gudang kami. Di kamar hita sa pasaton harbiti kami. Gari aja gari. Jadi so ni mali sa loob ng dugumi na yang mga orong ni hulu namin sa napo sa Asrama 2. Polo di hata pamitan, sa lamin ta karja namin pulang. Di hata yarbo dia no basta tayo ka kapatiket kami. Jadi marhita ima. Dia mo pati namin. Jadi mak jadi. Berkasa kasi naroon namin di ulo sa radio. Alam saat kami di punya lawan di raja namang baru namin. Siya jun mula-mula, siya jun mula topa. Bahay magulang mula-mula las. Padong matukar ng sopa. Jadi. Bibir na hinut kinakanata. Lumarata. Jadi sa lima dia mo pati namin. Jadi mak. Ginahin mga liat namin, ipulgun na naman namang boro namin. Lima sa mga pasato na rubuipin. Dala namin pasato na kapasukaso. May damang mga kodang liat. Jadi.
Tuwi do kena boy, tubaw pasang tanah. Asin matuturuan itu berbukti nami. Asa tumak kana ulah kana dengka diamu salun nak mangoro nami. Lihatan ni harga pir. Asa pir pakok ni bahu-bahu basaloman. Pir mato timurat. Dia salun narjana mangoro nami. Tujulanon luju-luju manang akapang mohon. Mga tuto. Pasang tanah ulah nami sinaga. Tema di Tuhan, mulai tema dibuat tadi Bartikeno, dia musuh para anak marga Nebaho. Bilas ni roh nami di Bartikeno ima, malahu basa kada nagok, ibebere nami, tuhula-hula na sila berkesimbolon ni mapamurot nami. Pembertusilas roh nami basa tami nang kiparwebir. Walau betik saja dah buat terpasat tami, adong hatay nama Tuhan nama dok, gulangin na si utok-utok otik si berkitopi. Otik sasadia berwis berkitopi na upasat tami. Las marwamuna asa firma boki baulol pasalongan firma topingo barga de baus salu nalu dia mo nang kapasamo Mga tuto. Naksong ni madang diamu rajai hula-hula nami rajai simbolon. Gabi. Dohot di hula-hula ni rajai simbolon sa luhuna. Di na basahat to nakamuras pir duhami pangurong non. Donon nami masong di do inamadua. Asa firma boki bol-bol pasalongan. Firma to di nabi salu na di popar ni Raja Luan tarluboy ma di anak nami do parmen nami do popu nami luju-luju ma nang akapat samotan. Nuay peraja nami di nang tokas samu huwerik kami di nang loja mo sa tongan yugas mo nalamanopon di na manggohyak ka okujulju nami neng Roma kami akaraja nami songon na pasaton muel tiyo alay di do na tuwa adorak somoroh kami akaraja nami. Tak sudah burung nak sosako gabelia, tak sudah ada dohu kerajaan nami nak dipabenan nami na susah dia. Bola tuk sangon dia beno di haroro nami. Ulima rohani rajai, soni mana di hula-hula ni rajai raja Sipolon. Amak pada nama lo. ya bi mak jadi Neng borhak mahami. Yan ni takas. Kuha tau kami na borhak. Wala ni sipabenan namin yan. Tak tardok kami. Alay amak pade, alay marhiti-hiti uning kami. Jaloro hani rajai majalo di haroro nami. Baik godak sobay mak. ya bi
Gurang dak pula pujion otik dak sihataon. Tung hidup ya kerajaan namin na buhay terpasat kami raja ni pamuromo. Martang yang mamu tutuhani. Asa buhay tuwari ka namang ihud. Upol gul sanon. Benon namin lang pasangat kamu ka orang ni hula-hula namin. Paniko pinadahon namin sa mga nabatua. Si Titi masih pa kulang-kulang pangaraw na. Bolo pesong na buhay terpasat kami mula tiyo. Tua tema namang kohi pas-pasuna. Upasat kami tu raja. Maula tema. Tagado hanong pinapar ni namora dalam amalon roha. Naho do amu dito di koda dalam takar dito na. Roha mo nasok ka amin. Marhito mo tiyo na binam nasok sa buwas namin. Do takas do bunga-bunga na ka kanal. Jadi marhito emang bro. Maka kalau kita seluruh di dalam bahasa Ramu nama ada pernah jadi dulu yang mana? Gabi raja. Saya orang masalah nak kita hijau-hijau itu bunyi. Hari yang dulu satu dulu pun nama dia. Orang sana seluruh nama jalo so kamu na. Siapa jadi bang burung kami? Mari pakai dema di kamu nama kalian. Mati tu. Bisa kati roh kami doh ada yang udah kami yang meme kami. Tu burung kami doh ada kami. Ada kamu burung kuda biasa. Moro doh burung doh pere. Kuda kami. Nam sudah kamu terus. Gabi raja gabi. Satu pau. Dia mengorot kami marmeme. Dia jadi pamoro kami. Baik majoro godang sapur marmeme. Di
kami dia ka pabenan ni Rajay donon nami masong di dok ina batuay asa ari rang manamar halto na ni gata di Robian oras mahami raja ni pamuromo na majalo berlipat kad de Maria musika ina mga liya song ni ma pasata mitulan matutu dibersihkan ya dibersihkan.
mengadopi utangan muna kung songonok penga di haroro nami BPD di sesunya ako lepas haton ima anggaran dasarta ng tabukka syedus serohatta odi susadia pe si pasah tahun namin no kamu sesuai do anggaran dasarta las marohamuna mulai tema dihita mulai tema nang dituhatta pengantin baru semua apa kamu no partusi Nanti Raja Sipuro di Pertikinon di Arina Ulior marhidi tetang yang mo dilihat do Pertikiri aka Arina Dengka isuro hami Raja ni Pamuromu maragane baho songon na pasahato tuntulong sa pangano bolo tung song na beka Raja namin nabuhi terpasatang di Pertikinon tanggalan di Hot Padias ale tungi do be na terpatupah kami asa doon na nga Raja namin songon yun na madua si titi masih bago na kulang pengaruh na wala pesong non nabuhi terpasat kami padugur ni si pengaruh di ulat ko sa yon tua tema namang gohi akapas pas na wala si mana itu dari songon lima di hamus salu na Raja ni hula-hula namin hula-hula na poso satu na madua ngolo pe tung di jolo namin songon tuli-tuli si pengaruh narapan mga doon may kaka Raja namin pasata mi hata nang sudah mamu taruli jadi songoni ma dewa baru doh di hohela marhite ulau ta sadari ho iman pasat batu sulak kami kamu tu kami udah-udahmu di soro kami song mabuan jahan nalas doh tek si tio-tio dahas las maroho mo mga tonon loho mak panggabi perhorasa tu hamun atujulano asa tio ma panggabi perhorasa ni asa rapat mau dulu mau tidoro tuturuan songoni ma hatani deke doho idian nalas asa doho masoro na punta si julu-julu tuwi titik na tinoba golang-golang pangarahuna o di susah dia pe deke doho idian nalas na boy terpasat tame las tetong mamat tadi bata na manggohi di hamuna atta paso-pasuna madudu kalah Namanya dua nanti bau punami di arena uli di arena dengan are pangapas pasu dia mu di are sedario ima di melahu pasah nagong kamu tu hula-hula udah kesipur kompartusi Roma hami tulang umur kesinaga pasahatto dek kesiburu mardoan di alas di atas lejukan tahu tanyang nami waktu debata agiat lang tudur namo tudur atau ke arena bang hidup las madang pertodiok na mga kesupangan na ubasatan yo martabada ba mapasulumasun ituan di pasah di tengah-tengah keluargamu madudu asa dohono masuan kata ni nama tu asa si titi masih gempa kulang pengaruh na gabi susah dia ada kesimu dulu pertol dan las tahu pasatan saya materi bata mana manggo di akta pasu-pasu madudu di Sole siap kami tulang memarga setangga hubung kami di Sole dek kesimuduru napeak di atas ini tingkat putih asli matudu rohani materi batale setertau ma putih sohadiapan kapacara mohon kujuran nari pasu-pasu ini Tuhan suang-suang ini dohor idalas idah sibanyohor saya las marohan bedamu, las marohan pertodongmu, mangatonol na. Jala saya datang ma di pasu-pasu di bata, hamona hana tujuan nari terlumbubi nang kebeberan kami. Suang-suang ini na do, hata midek ke si mudururu,
Saya mudurur na lai do akke beberekon. Nalaho akka mangululuy-nguluy. Kadapalan na luma huwakarin na naro. Beruntung ke sa lai, naboy katapasatan mo. Dek si tiyo-tiyo. Asi marohan na teribatiyo mga kapandilian pasama ng anak kujulan nari. Asa doon namin sa ngumiro ni na Asa titim man ang tinoba ay gurang bay sa puna. O tikso sa diya tiyo lai, dek katapasatan mo tuwa puna. Sa materi matama na totoong manggoy diya magkapaso-paso na. Silok po di malay. Suara-suara semua. Akaborui, jalo kamu jauh, tip kamu jauh. Rosan naik, Rosan. Nung hujalo hami be sinamot ni Boruta, sinamot na buloni. Marihitema para si Doli. Tang pulu rohanami di sinamot ni Boruta na hujalo hami. Tong pa sa katon namin tuhamu na hahadoli namin. Sogot tulang ni hela namin. Molo petong songon na boy. Sinamot ni Boruta na hujalo hami na sa pasatuan namin tuhamu na. Asa doon masiron ini tua. Titin na tinoba egodang besopuna. O di susadie pe, na buetar pasatami sa sinamot ni Boruta yu. Totong maamat tari bata na manggohi dia kapal bagula. Isa mapasahatan namin hado. Pasahat mo Diyosa. Winong namin. Pajolo musik na pada namin sa pasatami. Titimara ko po. Di bulan nagoko di taon para sa Rohanon. Ima marhiti ulot ka sa derion. Disororo hamin. Songor raja ni hula-hula muna ima marhiti. Nang dabot ng niluluwa jupang na jinalahan niya kagaling tayo. Diyan sa derion songor na pasahakton. Batu sulang to hamin. Hula-hula na. Marhiti iso namang borubok kami ulos toro rabu. Molope. Tung songonot tipis ni uloson. Unang mabering nila na yamang boru. Bereng madi yes ni rohanami. So nakasahaton ulos to orabu. Siyang giya mamarhiti pita-pita tato mataribata. Asa jupang na jinalahan gabiak ka na nila ni akagaling taon. Jadi mulai pitu songo namang boru na boy ulos si pasaton namin. Asa dohorong masolong nagputa si jolo-jolo tubuy. Ador hativi matang goyhok ni robbo. Ador hativi tang goyhok ni lobbo. Nang mamang boru namin doon na boru namin. Kaya rin pahupu satu nomor ini satu nomor noro. Ang namusina pati namin. Jadi kalau on pasama tuh abang upu sih. Dah diho buru hasil. Gak ada raja nana. Malah ko parroa ko donak tuning. Dihoroan ni huduran namin sa paparan ni putta si raja na itu. Songsongoni nama riburna. Songsongoni ma nang ditulang mo, do diopong mo, do salhut di hula-hulaku. Songsongoni nama riburna. Alay sa luhum na dengar ni pabenan ni bapak.
tukolong na sa tuhat ta do, uban na buiro sa luhunay. Ang gola ni mabanan ni Bapa do nang dapat alay holong na sa tuhat ta ma, dibuwa po para ni si Rede na ibadong mangito na, saksoni man ang sulung na, hula-hula ko'y makatulang mo do opong mo, mangudur ko na ako. Jadi siya nito, tonak ko to ho, ang memetua. Ikubuy do, pareten nyo mak mo ho, manghihutog gati ni Baba na lang humaban na din gani, tusuri mo para ni si Raja na ibatong, saksoni nagpakahula-hula ko do opong mo, ima tonak ko hubur ko do helak ko da. Olo, mang. Jadi di Soroma, kami akan mengudam, iboto, midam, inanguda, baparok omak. Pasahatun ulos hela tu burku dotu helaku hela masalah serahku ala buido di pato-pato paho pasang apuk kami akak hula-hulami di sisi hela nih kami tama masuma amat tadi beta unga marana merburhu lam hutabana mai asubui atur konommu hujuluan narion saluhunay terlumobi hupaparan di si Raja Nebedo sungguh dia may konolam mo do puda ni naborkon do amang borkon dinalaho mangihutong saluhuna ulaw ni para dadani asubuhi sa udugat kamo kusimatuam boli do si mataburu mangudurhon hu para si Raja Nebedo soksoni nakakakugula-gula mo na hindi mabisan ko to ho ito kuda sotong lupa tonani babay babang alam matua. Jadi disuruh memahami masahatun ulos utaro rabu lampu torok nama peparannya ke peparan musuh burku uros si gajang rabu lampu gajang nama umurna 7 nyon nam kita kudu helaku dabuk sangon hatan ini matua saat sulu saat pubertet to didang nebilu kubasa kami ulos utaro rabon buruk kudu hilaku saat magabi gala saat mahorat totong maho di ramot Tuhan. Para duduk nami. Baju musik tahapan itu. Macam pasu-pasui nasian hula-hula ni sulam-sulam pahopui Ido macam pasu-pasui nasian hula-hula ni sulam-sulam pahopui Ido amang Ido Dari dulu api Supaya hati Serta bina sekali Dapat dari dulu api Supaya bina hati Serta bina sekali Pasaha menang materhet. Ido Yang mau muda mangdang. gabe nang gabe. Nama aduh. Mau dia jual sini. Keluarga. Song-songannya anak mi. Mau dia jual. Kenapa semua nih? Malasnya anak mi.
Yang dia menamangda. Nang pasadokinan burjumira. Gabi nang si Madua. Tangis na sinuruhang ko namangda. Alay, mulaway. Daw depan yung lao ako. Madabot ko na boruya. Mula nilang malungog ko. Kung nilirik ko ang mabanulong ng luwa para sa ada. Mula nilang lumog ko. Namanok na na ko sa naong nilay magbortik ko. Gabi inang si Madua. Adong do babang do kabe. Do namu nabujuk. Nabujuk ko namangda. Sudah makatilang ko nabujuk. Sang dia masih lanjut namangda. Ale marmohon daw. Pagbubuhan masari ko lao. Rahmudaw niya tuwan ba ya? Gabi tangyang kinain ng si Madua. Sa turboy atau korha anak namin mendapat ton na dua-dua isa du. Lagu, mau ko panggaram magkam. Lagu nama. Iboto inang si Madua. Matay madok ko tumaw bumi. Sa pulalutang mga amang dulok ko. Bujuros sa pulang tao. Alay, kung may sa mamamang pumotik mardongan. Gabi alohong mapung. Uli kikira doho joro. Kung siya kudat kutukudiyaw ng sububuak ko. Alay ko majunyero hakku ulagay wala ho do tao damangda makatun marsahin mo po mangutingot to edang bulik kekuhan labuk kumorong ito nilabuk ko alay nung do tao ko yuk mana mardalani mula mahawa ma las joro hakku nakluwa ma muhamulak nakpuna lagayro hakku alay burjuma ho mang damida ya dong dohona najak ang damangda tung mersaka bihomang nalalang mga rato ikon malo dohomang pangarato ada so tung ibutok ko na so julan yung minamangda Tanya ko mo po, tanya ko ma inang si Madua. mulunahon ng mga rato amang muluboy marbog silibam ako aso boy musi magdapula pong galing aso ulang darida ikaw marbog silibam ako ramangda inang si Madua. ang musik bolong ya dari watang yakut marbog silibam duha ramangda aso boy ya juho ya hona nasa daro har honang boy daro ako honan pos ni ro ako amang nasoro naman ako agi go hepek raketak ko molog ka kamapuduto ka mario pung do manok ka pengin torning mo Parao Jose, padahal yang pungi hula bukan no turbo mas udah. Jadi madamangda lima budak ku hodang piga-piga dinai bonon udah mau mga rato jeko burju do nang pangarap ko ada may kosong ni jebo ni midang doso lapung. damangda iko boy do ro pung mana puto sahaho ni ko seha tao sa mangoli ho aso labo perbagian ako ang bumate do pung dangda ako perbagian ako amang
Gabi opung, hingot tami maupung eh. Lumab na ako, meron ko lumab. Nasa lumab. Dala sa mga tao doon, tingnan na mo. Magagalit ako. Nangalaman ka. Mangkorak kilo sa taong na pong Diyos. Apong galing mo nga na pong kayo ko. Ang mga sumuntiya, jaluhak ko mang. Alam na po sa mga nilas, jaluhak ko naman rin chano na mga rato na mangda. Unang yun, YouTube to, mga naon na mangda. Ikut meningkat mo na mangda. Yan ang nawa ay dito. Natin ang tawag di amangda. Hindi luras na eh. Ikaw mo majulas na ito na pa. Masinira ito. Asrin. Asyan. Burju mahoy pa istante da sa taong namin na mangda. Unang gali ililay mo makmin. Berkolo mo liliwa tayo. Korona mabunak ka dito na mangda. Sa taong namin man ako sila mangda. Ito burju na mangda. Minot. Bisala mo po. Wala ko, kami na burju marapong da. Roma dulu-dulu pong galing eh. Wala ko. Di burju mau tatujulan niya ron din ang da. Oh, lepung lepung. Saya na maulas na ito ulan. Eh,